Jadwalnya terlalu padat ya, jadwalnya terlalu padat mungkin, Hime-Hime, jadi nggak bisa. Gue nggak tahu, soalnya gue bukan yang nentuin yang diundang siapa tuh. Ini aja, alhamdulillah gue dapat kerjaan minggu ini. Hampir aja gue seminggu ini nganggur tuh, untung ada kerjaan. Jadi terima kasih PUBG Mobile yang ngasih saya jadwal di hari ini. Akhirnya keluar rumah. Wah, Ada close combat lagi, ternyata berhasil diamankan satu orang. di arah bangunan L dekat Pekado. Sementara Renaldri bakal nge-backup, kali ini dia bakal nge-flame menuju ke sebelah kanan. Backstepnya berhasil menjatuhkan satu pemain di bagian rumah L kali ini. 6 kill point sudah dikumpulkan oleh tim Aerolove Limax. Legend. Ada Bang Alek gak? Nggak ada.